Hepinize merhaba arkadaşlar. Birlikte tabii arkadaşlar gerçekten başka eve geldim. Tek başıma yeni bir çok hızlı olmamız lazım. Bu tabak şöyle koymadık. Tamam burada. Az kalmış zaten değil. Neyse rica edeyim bari. Bunlar gibi de açmaz. Vallahi açmaz. Ya inşallah gitmez gelmez falan Allah'ına. Ciddi bir yalan değil. Anneme de önce. Dedim ki anneme de çıkar hadi de. Hayır bir dakika. Ekleyin ayol. Al işte. Benim bir tane kaymaksız yok işte. Görmez olur kaymaksız olur. Kaymaksız olursa ben de sayayım. Sarsıdır. Yine yaptırıldı ben de. Çok şımarık. Ha bu nerede bakalım. Evet ben. Ya öf. Bu saniye ilaç kalmış olmuş. O zaman olmamak. Böyle meşhur. Ne takıyor? Zeylemek mi? Ya şu arkadaşlar biraz düşük arkadaş. Yine yaptırıldı benden. Ya devler kuvvetten. Ya Allahu Ekber. Aman. Şöyle senin tertemiz gibi tertemiz bırakalım. Bırakalım. Hayır ya 56 saniyeydi. Bunu yapalım. İnşallah gitmemişlerdi bu arada. Gitseler alırım, yemin alırım. Beni almak için tutamazsınız, dayak yesen de alırım yani. Ben doymayacağım diyorum. Ben bunu arayacağım. Aradım açmadım. Arkadaşlarım. Ablamın arkadaşım her şey var. Cuma, Kadir. Onu içeri yapıyorum. Son. Bir tane. Tamam. Ya ben buyurun ya. Tamam. Bakalım ne yapacağız? Lütfen. Benim bir şey bulmamız lazım. Çok karanlık apartman. Işık nerede? Nerede lan? Ya. Mecburen okula çocuğum bir şey götürmek zorundayım. Montum nerede? Arkadaşlar hemen gitmem lazım. Orada bisküvi alacağım. İzin aldım. Peki orada da bitmiş birazcık. Siz deneyin. Korkun. Arkadaşlar ben montumu almadan geldim. Arkadaşlar montum yok. Neyse ben bisküvimi aldım. Şu an şurada beni bekliyoruz bisküvimi. Seni şarja takmam lazım ama senin şarjın nerede? Mecburen benim telefonumu şarja takacağım. Arkadaşlar abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bye.